Il cjar di Jacum, dal libri Jacum dai Zeis, di Daniela Morgante e Giuliana Rossi. Ilustrazions di Paola Moretti. Progjet finanziât de Regjon Autonome Friûl Vignesie Julie e dal Assessorât ae Culture Provincie di Udin. Edizions Editrice Leonardo. Il libri o podês cjatâlu li de biblioteche de Societât Filologjiche Furlane. Il cjar di Jacum. Prin che al jevi il soreli, o tachi il mus denant dal cjar par lâ al marcjât. Il cjar al è za cjamât e cumò o voi a meti sù ancje cinc zeis fats cui vencs e cul cempli di noglâr. Cuatri sedons di len. Trê riscjei di len e di fier. Doi biei seglots di bande. E ben scuindût un biel salam. Tornant a cjase, o puartarai une podine a siore Marie. A Zuan doi caratei. Trê curtìs a Simon. E ai frutins ur darai i 4 francs che mi son restâts.